Talchi ogo chuwi banai buma, khaklapni abuktwi charwui bwsa pusinai, bwsano tornai logrwnai buma, baithangni okchuma bwsano bwtharwi mano. Bwswk maya sara wngwi baithangni bwsano bwtharwi mankhana. Obo haino uanamasingcha patimung patiwi thangmani miya August talni 10 salmari koktwi salo. Phungo bwsai Amit Debbarma bwsano naiwi akuwi kwlangwi thangmani. A jorao bihik Suchitra Debbarma bwsajwkno nai tongmani, phiyaba bwsai kwrwisani phungni damba tamani jorao bwsai nogo kwrwisani bwsajwkno kobong bai sinchrabwi bwtharwi khibikha. O koktwma awaima logi logino haste gwnangwino kwbangma uansuk kwrwng lukurok chi chi hwnwi tonglaikha. Tiprasa dophao, Tiprasa hodao tei bwswk selengmasingcha patimung, mwkhang sokjaknai patimung patina tongsi, yang buchu suk thwijagwi bwkha yokjak. Bahamjwkni mungwi Sonamura thanao mamla khlaikha. Miya August talni 10 salmari koktwi salo talba umorni Remi Debbarma, buma Suchitra Debbarma bai kobong bai sinchrabwi bwtharjakmani yagulo mang kwthwi postmortem ni bagwi Sonamura sakham nogo twlang thangjakmani. Tini postmortem ni yagulo mang kwthwi nukhungni yago yapharwi rwjakha. O patimungo bwsano bwtharnai Suchitra Debbarma Sonamura thana bai romjakha tei tabuk alongo chopjak. O patimani yagulo buchu saka, je chwla bai bo chaswmai tongkha, abo borokni jaitini kwlaio. Kok wngkha kaka sosur bwkra se kwlaio, bwkra bai se chaswmai tongo Suchitra Debbarma. Nokhla thansa mwkhang nuklai tonglaio, kese kiring wngo nok nukhungo. Suchitra bai Amit Debbarma bo haino hamjaklaino kaijaklaimani, phiyaba bwsa kwnwini nukhungo kese kereng achaikha, jephuru Suchitra bini kaka sosur kok wngkha, bini bwkrani buphayung bai hamjakna chengkha, aphuruno nukhungo kese kereng wngnani chengkha. Hamjakma chwla bai chaswmai tongwi baithangni talbani bwsa bwrwi naithokma Remi Debbarmano bwtharwi khibikha buma Suchitra Debbarma. Patimung Sonamura thanani bising khopjak Rampodo Para ADC village o. Patimung patimani koktwma kasai phaikha miya koktwi sal diponi damchini tamani jorao. Nukhungni hamjwk Suchitra Debbarma bini talba umorni bwrwi bwsano kobong bai sinchrabwi bwtharwi khibikha. Bwsai Amit Debbarma bo rubber bolongo samung khai nok nukhung pusi tongjakmani, phiyaba bwsa khoknwi twi nok nukhung kaham tongmani. Tabuk je chwla bai chaswmai tongkha, a chwla patima thaiono kharwi thangkha, kwmajak rutukmaya yang. Bwsajwkno bwtharnai Suchitra Debbarma hwnkhe Sonamura alongo chopjak. Bwkra saka, yogwi phaiphano tai nukhungo tisaya, busukni bagwi kha yokjak buchu. Nai naidi tamo saka chini mangpilio. Nini chamajik songni bini. Chamajik songni bini miya phalikha borok. Bwsa kotha patima salaijakmani. Hinkhe paran borok police twi phaikha, chwrai to buma bwtharwi paikha, buma ta yaphang the kok sao no. Ang 9ta bajikha, puising to girja. Emne puilani simi sai khna riri kaka. Je gothona bo bahai gothona kha. Obo bar khagir ang. Hinkhe kaka. Hinkhe tagaro kaka. Puilani simi gothona sai khna riri bo bahai khe gothona kha. Nwng to mane je thwinai Rimini bini thago na? Bo bahai khe gothona wngkha bo puila nwng sai khna riri sebe sebe. Gothona khe wngmani gothona khe je thwimani se gothona kokma sao no. Bo bai khe thwikha. Bono buma 5ta o bwtharwi no bo tonkha ta. Hinkhe phungni 5ta na sarini 5ta? Phungni phung ai 5ta. Hinkhe je emne khe phung ai, Rimini bupha khe ani bwsa bo, bo thango rubber ranani. Bo bo thujak bo thujak nailangya ya. Hinkhe ang tini tam doi basa ya borok. Hinwi ang thujak hwnwi no bumano ang swngmani. Thujak. Hinkhe thujak khe sochaya ta. Tini tamjwk thuka bo. Tei bwkha tongthok ya. Gwal bo phai dud semna nai bwkha hwnkhe o somoi khe musuk talangnai khe kisa bamwi rw sochai hinwi. Thujak ta sochai di hino buma. Socha naiya thujak. Hinkhe thujak kheno kotorno achugwi tongo, yang side khe achugwi tong ta, yatheno bike khalai rw. Kintu chwrai kwthwi se, ang ba naijak ya ba. Ulo kanjak chumjak girja thanani, hinkhe bwsarok phainai, sut rok kanwi nai, hinkhe chini suk bo masa tongo, bobo girja thanani pha phaijak phung ai khe. Hinkhe himchiri kaka kaka hinkhe thalai chiri do, ang to tini musuk buma thang sinai girja thanani. Uya thik bo hamya ba nai. Thanglai, thanglai khe borok bachalai, hinkhe chwraino balti yathek chobwi nai bamwi no. Khe na chwrai kwthwi ta ani babo. Nwng aphuru khe kisa tiksi mani tongo ta na? Kwthwi kathai ang saisi maya. Thujak thujak bamwi twlango hai ta buma. Hinkhe twlang mano o lama dek jora thang malai malai. Ani bwsa phaisa kwnwi phai. Babu, babu, tangwi chwrai rak sainai, ko loge loge somjai thangkha bihirok sao. Hinkhe ani bwsa khai sao, babu, chwrai kwch kwrwi kha, ang tangwi naimani thanda hinwi no. Hani phai sabai khe ba ang chirikhoi kapkha ta. Nwng o chwrai kwthwi jabla nwng tam khlai sadi. Nono ang aswk maya khlai tongo, nwng hamjwk kra. Hinwi maya khlai tongmani, nwng tam khlai kha bono. Hinwi mani, miya horo, ai, diboro kisa lom khanai sao. Chwrai kolomya sarigo se ang bai thwnglai, chem chem rok rwnai, chwrai thwngwi tongjao. Hai, mane kok to mansuya ko, ko mwnwiwi thwng, thwng, wari wari khe mwnwi man somoi ta chwrai. Jephuru je nini hamjwk, je Suitra Debbarma bukhuk, bo norok nogo tongphuru bini bwsai khe nini tabuk nini sajla Amit kha phuru bo jaga. Amit Kumar to ani sajla nogo nang bongno alka khlai rijak juda. Alka phini bo jephuru thwio, mane bwthao. Bo nogo no thujak thujak hwnwi bo bwsai rok sai tongo. Nini sajla bo aphuru nogo no na? Hwnkhe bono bo rom riya. Hwnkhe thujak bai khe nadi hwnwi bwsai rok hwnkha khe bamwi. Omo sai swkang talang lai thaka, hwnkhe ang bo ongkhor khe musuk khengna hwnwi. Omo sai swkang kok banglai jaga to norok khe sai jama. Kok rok banglai ma kwrwi. Kok ba banglai kha je o ko boni kaka bai tonglai chalai hwnwi nai. Gotha nangwi boni kaka bo adino phungo khari thaka. Hwnkhe sa bai tongwi, sa bai tongwi. Ani kakani bwsala no ani bai. Nini apon kakani bwsala. Bwsala. Hwnkhe tabuk nini hamjwk bai tongmani khobor. Ani hamjwk bai tongwi, boni bo hamjwk bwle. Hwnkhe bobo lachijak khari thaka. Hwnkhe o hamjwk dojak khari thaka tei chwlano to tak twi phai maya. O ulo swnglai ano, kwchang khe swnglai. O akol sitra tongmung hamya rokno khibdi, mila misal khlai rwno hwnwi tongmani. Hwnkhe chwla mas der dui mas moton tongwi nai phai paikha. Rajapuro bwtana aro pho. Hwnkhe nogo phaikha khe bo o hamjwk ko nukha o ongkhor kwrwi nana sigwi tongo. Hwnkhe nok boni nogo bo obo boni nok. Nanglai nanglai. Nanglai nanglai hai phalang phalang nuklai tongo. Dugalam kaisa twtwi. Hwnkhe na naharo hwnkhe abo bwkha hamlai ya na ta. Do hamjakma to hamjak kana hai riba. Hamjak kana. Hamjak lai kana hwnkhe chwrai to chwrai no je bwtharmani. Omorok wngkhe nwng tamni uansukha do sakri. Chwrai bwtharmani khe ang sukni bagwi bisi ani kha yoksoka bahai ma. Chengra thwgwi suk. Akhini je deher bai mang bai suk o thwinai suk. Hwnkhe bo nang tak bwkha yogwi tongwi tak tai maliya bomo bwthar kiya bomo. Tabuk nini hamjakno bo bahai majra rwna muchung? Hamjakno majra bolte bono case thana dairika, thana damani abo thanani karwi tuphano chwng hamjakno tei hamjak ang hwnwi maliya. Ang ani hamjak ani bwsani bwsani bwthar paina. Bo PS hok hamno, bo thana hok? Sonamura thana. Hwnkhe je nini sajla Amit Debbarma, bo khe je borok hamjaklai jana nana rok nai khe le? Hamjaklaini borok ko phone bai khe nalaio. Hamjakha chwng buma buha bai ang, chwng buma buha kotha bati kheno chwng kai rwkha, kai bo om bai khe bwsa mangnai wngo ta, hwnkhe tabuk o bisingo gothana se hai hwnkhe ba. Amit Debbarma ni bwsa mangnwi. Tak o thwina bai khe mangnwi. O kusuk khe bwtharjak kha tana. Thik ase kaka, nong kami hwnkhe tamo? Chini kami Rampodo para. Ponchayat khe? Ponchayat uko Rampodo no ponchayat. Oh, hwnkhe nongni PS hwnkhe? PS to chini Sonamura thana. Nini bumung khe? Ani bumung Noni Debbarma. Nini bwsa khoroksa, nini khoroksa? Ani bwsa bwrwi masa chwla mangnwi. Omo Amit. Omo okra. Hwnkhe tei masa bo khari tujak, khari tubani kainai bono bo. Nini nukhungo, nini je hamjwk, je nini sukno, nusukno je kobong bai sincere buinai bwtharo mani, abo bo bahai khe bwtharkha, bwsa jor tei kubui gothona abo puila tamo wngkha, abo khe sai khna rwdi. Kok hwnkhe hai se, ang gija thalaino nai borok. Bwsai rok rubber rai phai drop. Hwnkhe ang bo gual dud sepnai phaimani, dud sebliya musuk tini talang thang chini hinwi nai. Musuk talang nan swkang sukno kisa bamwi ri horani gijani. Hwnkhe borok kanjak chumjak. Ani o bwsa khe phainai sudo kanjak. 9ta baji kha. Hwnkhe do thalai di. Hwnkhe sukno thujak thujak hinwi sao. Tam bo tini bachaya bachaya. Asa oti din khe bachao na? Bachao. Sao wara wara muni man somai kuk kak eng drop ta bo. Hingkai wanaima kwrwi, sulaima kwrwi. O a sukno thujak thujak ni sao a kun kotono khe kisa yathek kotono dige khe asuk asugwi tong. Asugwi hai o khlai tong ta. Ri rokno bai bai khlai. Hinkhe chwrai thwimani kentwi kwthwi se. A somoi chwng khel kwrwi bwla saimaya ta. Omoni ni, thujak khwnwi se tongo. Omoni sai swkang a je thwinani je bwtharmani je kwthwi. Omoni horogo kuno kok banglaimung da tong nong family rogo? Oboni sarigo, sonibar bwla. Sonibar sarigo suga ang bai se chengra thangwi mwnwi sem sem rok rwinai. Pra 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 khlai khe mwnwi mwnwi khiki khiki khe mwnwi ubujak langkha. Bamjak langkha ang bai. Hinkhe bo se phung ainai ahai gothana wnglai hinkhe ba. Borok a dino horo kono wansuk walaiya, kok banglaima kwrwi hinkhe tamo khe omo khe bwtharlaima kwlaikha. Ang bo hamjwk no hamjwk. Nwng khe nini hamjwk no da satok pitok da khai? Maya khlai tongo. Je chamung no mung khe ba ang khibi se. Boso bisingo bo hai rok khlai hinkhe ba. Nwng nini hamjwk no satokma rok to da tong? Kwrwi, chwng hamjwk satok para pur ni borok chwng hamjwk bai se ang bumung bwthai khujagwi tongo, ang thamchi kutung manwi nai. Thamchi kisa kutung hamjwk hwnwi nai. Nini sajla Amit Debbarma no kai phuru kuno, mane kebengmung walai sulai rok wng laijak da? Kwrwi kwrwi, chwng walai ya, chwng bui bai. Borok hamjak kaijak na naiya kaijak norok? Borok hamjak lai nalaio. Hingke hamjak nai chwng kai kha ta. Kaimani bara mate, chwrai khoroksa sing ya kho hwngkai borok juda wngwi thaka. Nok alada, alada khe nok ni. A bihik no, bihik rok no juda chana para para. Emne khe nini hamjwk Sujitra Debbarma, nini hamjwk le na? Bini hwnkhe bokhorok rok agi rok bo bahai. Mane bokhorok to bokhorok samni bokhorok sabo hablai tongma. Mane baksani to bokhorok kaisa kharap tongo. Ma, omo hai rok da, omo hai sao. Tamo khe thamchi si kutung kisa hwnwi ang khe ma hwno. Nokni manwi rok kisa khita rogo, ubo rogo, uboni mote wngjaya khe ahai rok ta. Hinkhe thamchi kutung ba, thamchi rok ekdin hele wano uansugwi tong ta. Emne khe nini nusuk songni joma koijona? Nusuk hwnkhe ani mang ta thwinai bai khe mangni. Mang. Ko obo masa. Ko obo. Bwrwi, bwrwi mang na? Bwrwi, bwrwi mangni. Hingke kaka norok PS rogo kuno FIR tefir rok da khlai kha? Khlai jak ya. Karon nini nukhungo rogo, nini nukhungo kaisa khoroksa borok thwilai thanglai wngwi tongo, thwi tongo. Norok tamni bagwi FIR khaiya? Thwi tongo je ko khlaiman karon tabuk no chwng wng kha ta. Thwilai kha porichoi wng lai kha, case se wng lai kha. Hingka hingke tabuk norok thana FIR khaiya na? Nongrok, norok omo tamo, nong omo tamo area khopjak omo? Omo Rampada para hinta sini. Sabo ore, oro sabo MLA? Rampada ADC hinta. MLA sabo tongmani oro? MLA to tabuk chini Tipra Mothani hisabwi Hoito Kumar da wngkha. Oh, kisu, oh, kisu, kisu. Oroni MDC wngkha hingke Uma Shankar. Ang aswk sachugwi maya ta, ang to aswk sachugwi maya ba. Tabuk jora nini je suk thwi tongmani. Hai diba, tabuk jora kebo phaina nai phikya? Param borok to phaina nai phaio. Nini MDC, MLA, nini parani chairman rok phaina nai phikya? Borok le phaina nai phaiya. Borok no chwng janogwi bo maya ba. Hingke norok, nokrok sorkar theke, hapang theke nokrok da man? Sorkar ni nok ma mani ani ko a nogo no bono juda chasinai hinwi alka chasinai. BPL na APL ta Antodoi? Antodoi da hinsi abo 2 taka. BPL. APL nungano. Free no, free mai rok mano. Acha, hingke norokni nok khungsa mankha ta na? Nini family o nini bwsa bwtwi koijona tong? Ani family khe wngkha omo okora khe masa tongo chwla, hingke bwrwi masa, chwla mangni bwrwi masa ta. Nwng khe kaka tamo rok khlai tongmani emne? Wngkha ang bo samung rok aswk tangwi maja je liya ba, wngkha musuk mangnai. Bondo nai paimani. O mwrwgwi tongkha. Tabuk je nini chamaijwk, hai khe ba nini hamjwkni parani, nini hamjwkni bini amasong, nini chamaijwk chamaisong tabuk tamoni kok sa? Chamaijwk chamaisong khe ulta face khlainai bo borok bahai hinba somsodon thaya khe ang bo yakungni theke rwgwi nai, nainai, ain dorbar nainai hai hinta. Tamni borok tamo bobo hai khe tamno nainai hai khe bo tamo somsodon tamo? Tamno tini somsodon? Somsodon hinba milai misal wnglainai hai wngna ta. Hinkhe norok khe milai misal wngnai jasa? Wngnai, wngnai ba tini se chwng chwraina bagwi ubo dora dori wnglai tongma ba chwng chwraino ha se rimaya khe tei bo bai tang kaham hamya kok salaima se. Hinkhe norok je milai misal wngnai hwnmani abo milai misal wnglainai ta na? Wngkha na milai misal to ma wnglainai no. Hinkhe tabuk omo hai bini baithang bini sajwkno se bo bwtharwi manai jat wngkha hinkhe norok khe bahai khe milai misal wngna muchungkha bo? Milai misal mane chwng chwlai bwrwino jelni Hinkhe o je khoroksa kwlwi bwsa 5 mas siku, ha? Bono bo o duniya o, o nathok swngcharno bo kaham khe se nukpaiya kho. O parano bo guri se nukya kho. Hai diba? Tini bono bwtharwi khika. O naithok swngcharni yakarwi hoka. Boni bagwi Hingkha hingkhe bahai khe norok milai misal wngnai o jaga o. Tini o chwraini bagwi khe norok tamo yapri kaismi senani omo hai noni kunu khomta kwrwi. Tini norok bai mane bahai khe se milai misal wngnai abo dok khe sai khna rwgadi. Milai misal ba kok borokno jelni karwinai ko boni bwsajwk bai ani sajlano alka khlai rwsini ta ang o Milai misal molte mane mo hai ta nang nwng je sanai mankai nini cherai bai nini hamjwkno nini sukno taisa thepai rwphinai hai da. Alka khlainai ta chwng karwi twinai chwng bichar. Tobo jelo toniya hai ta. Mane lokabo hai khe ba alongo toniya tara. Toniya. Mane sutogwi tubunai, salai kuinai, busbas wngwi kaklai rwsini amo hai tara. Chwng paro teksa bichar khlailai, buma bok sohokari khlai chwng, nini bwsa nwng alka khlai siri, ani bwsa ang alka khlai sini, bo to bwsa bwthar khe bwsano bwthar manano. O hai khe chwng soi potor wngwi kaklai sini khe. Acha kaka, nini suk thwimani nwng kisa phano dukhu nanglaiya da? Ang tak dukhu nangwi to ani mokolo muktwi se kwrwi kha ang miyan theke kapte kapte. Hingke tini tamni bagwi bo kaisa khoroksa borokno jib hotta khlai khika. Bono nwng tini tamni bagwi phiyokna muchungkha? Omo kisa sai khna rwdi. Bo to direct bwthar khika nini sukno. Omo hai rokno nwng tangwi majra kotor riyagwi nai nwng tini tangwi bono uthogwi nai nini sajla Amit bai swkakna muchungkha. Bono khe nwng majra rwna muchungliya kaka. Nini sukno bwtharjakmano twi nai nwng khe bono dukhu nangnani kha sino mane dukhu nangnani omo hai nini kunu kwrwikha. Tak tamle khlai se nai borok bwtharwi paikha tabuk bwtharwi paibo to bobo bai bobo bwsa hai hisabwi. Acha kaka, nini sinimung rwdi, nini bumung tamo? Ani bumung Noni. Ha? Kaka? Ani bumung Noni Debbarma. O kamini bumung khe? Rampura Para. Ponchayat? Ponchayat to ko chini ADC ponchayat to, Kalapara, Rampura ponchayat. Nongni PS khe? PS to chwng Sonamura, chini Sonamura thana. Ani suk, ang kha bini dai kusu. Hingke je o Ao bole kubui hinwi khwnao. Ang bo nok kwrwi ba ang tongo Bilonia district o. Ang miya phone khwnakha, tini phung ai phano ang mobile o network nugwi se ang khwnawi se nok digi phone khlaina ang phai horo. Hinkhe abono swkang to kono walai kaija hinwi bo khwna hoya. Mobile o nukha, khwnakha, phaikha. Tobe oboni swkang je goto flood ni somoyo, goto 8-9 mas ni age, goto bosoro ni thake borok cha swmai chalai hwnwi khwnakha. Je chwla bai bwrwino, chini hamjwk bai, je ani kakani bwsa. O, nok kaisa, nok kaisa ni nok kaisa se chwng. Obo khe bo ani kakani bwsa, obo khe bo ani dara kotorni bwsa. Hinkhe hamjwk khe to bwsa. Hinkhe aboni thake borok cha swmai chalainai, bolai solai wngwi tong hwnwi khwnakha. Hinkhe obo khwnamani pore, ao, Kwcharo khe kisu hamwi tonglaikhe borok. Hamani pore abar bono kaklai swkak ya khu. Kwcharo borok walai suklai wnglaikha hinwi khwnao. Khwnamani pore no swngwi naikha ang phano. Tam karon no abo hinglai. Hinkhe chini hamjwk rok saphung ang bono maya khe twis thwinai. Hinkhe sabono. Hinkhe o je ani kakani bwsani bumung sai khwna kha ta. Hinkhe abo khwnamani kok bo ang ani tabuk ani je oko oro tongo, ani je bwsai rok tongo yang phari. Yang phari. Bwsai rok tongo ko. Yang phari. Yang phari, gana phari. Bwsai rok tongo oko. Obono ani batija okra. Ang bini kako su. Ang bini kakano bisas khlai bo mobile bai phone khlai ang saro usit kokno. Hinkhe ang hwnkha, eke norok tabuk kaham kwrwng khe tonglaini bwla. Ao, chwng tabuk kaham kwrwng khe tongo. Bo tai obai bul samung tangya hinwi nai, bo swmai tangwi nai, saka hinwi nai sao ta ano. Hinkhe do kaham khe tonglaidi. Borok bul khlai, ekbar bul khlai, hajar bar bul khlaiya. Ang ma sao ta bwsarok ma bujuk ta, hamwi kaham khe tonglai phidi, jehetu bobisyoto obo hinya twi. Hinkhe er pore khe tonglai khe wa koyek mas. Hamwi chalai tonglaikha. Abar khwnao ta hinwi nai. Chwrai khe kharwi tongwi kha. Bwta okra nogo. Bwta okra nogo. Mono parao kharwi tongwi kha. Ang phone khlaini jachai khlai khe boro tongo chwrai boro khar. Ayang para phone khlaio, oro phone khlaio, oro phone khlaio. Akon tabuk boro yogwi manai ba. Ang ba ayang se guri tongo khe ba. Para bisi chaliya ba. Jachai khlai khe ang saimankha. Chwrai nogo khlai. Hwnkhe tabuk je thwimani. Ka je ani bwsarok khobor ka. Phone khlai sa kha. Nogo o bhai gotha nangwi tongkha. Hwnkhe omono twi nai tabuk chwrai to tini kasto khaikha. Chwraini samung khaikha tini. Tabuk nungni Aw, ang to ang bini saja sinayo ang. Karon bo nijini bwsano se bo mwtai baksa chwrai. 4-5 mas chwraino se bo hakhe kobong bukhuk muthubwi bo bwthar hwnkhe bo bwsaino phano bwtharnai. Bini thani kono maya daya kwrwi. Bini saja ang 20 bosor ya 30 bosor naio bini saja ang. Chwla bai bwrwi bai khe bono ang saja naio. Borok cha swmai chalaikha, bwsani tam dus, seso bwsani dus, bwsano se bwthar si hwnkhe, bo to Mwtaini soman. Bo ekkere bo daini se daini bo, swkal. Bo, bono ang saja naio. Khwna ang kuto thangnai, thangnai ang likito khlainai ang tei police bai malaina nango hai se khwnani bisingno ang thangnai, thangnai ang bini 20 bosor ya 30 bosor ang saja naio hai se. Tabuk je bwtharna. Bo tabuk ang khwnama khe Sonamura kuto hwn khwnao. Kuto. Hwnkhe je bo bai je cha swmai tongnai. Kwrwng tong. Bupha bwsa se bini kaka hwnkhe bini bwsa. Bini kaka se khlaio na. Hwnkhe bono tabuk bini bumung khe tamo? Je bo bai cha swmai tongnai chwla bumung. Bini bumung khe Lilmoni. Lilmoni Debbarma. Bo khe tabuk bo jaga? Bo bo thanao no. Thanao tongwijak. Tamoni sa nongno norok thana rogo da malaikha? Ang malai maya kho, ang tini se phaio. Hwnkhe norok tabuk porjonto kasto khlainai thangmaya khwna kwchak kwchak khe salainai. Tak horogo chwng takhuk bukhuk malainai aswk bisi salai akunui chwng khwna kuto thangnai chwng bini teibo bara sajanai hai se. Je nugwi tongnai rok takhuk bukhuk rok bobisyoto phano jehetu o bhangya twi bwsa bwtwi rokno mwtai baksa chwng le lalon palon khlaio chwng le. Chaya kari chwng charo bwsano, bwsano sab bwtharnai tongba. Mayung korai tan phon se bwsa maya. Maya, norok phano songsar khlai khna ble. Jotoni bwsa tong diba. Chwng le bwsano chwng jormo rwkhe chwng ador bason khlaio. Bwsano tai bwthaiya chwng. Mamano. Tabukso jora, tabukso jora police rok tamni nokno kok rwkha? Police rok taising kok rwmani kok khai phone khlaini kok saka chwng bai. Kok saman khe borok chwngno kuto kwcharo. Phaigra di hinwi. Kuto phaigra di hinwi. Kok rwkha, chwng phai hinwi kok rwkha ang. Hwnkhe tabuk? Abo je Sujitera Debbarma chini hamjwk. Bini buma bupha wngkha je chini takhuk rokni mungwi se ulta case rwna hinwi nai borok phone bai se domki rohoro. Hwnkhe chini dada songrok ba lekha pora kwrwi ba non kutulya ba kirijak bai sarakya. Hwnkhe o case no kirijak bai borok sarakya ta. Borok khe hwnkha jani bwsano ja phainai sasoni phaidi kaham phwrwng phaidi. Kaham phwrwng khe toba hingla khum tini dino sukphun thwina nangya nini bwsa phano thanao thangna nangya. E tam karon thangna nangkha, nwng phwrwng paiman kwrwi. Nwng ulta se domki rwo. Nini bwsano kaham phwrwng paidi ma se, bo se ulta domki rwo. Case rwnai pho bo. Tha nwng bahai case rwnai rwla thani. Nwng case swima khan khe ani mungwi ri, ani mungwi. Ang tongo ko. Naidi. Ani mungwi case di. Ang tongsak. Case. Nono pura jail o dana nyong sure nang. Omo khe ulta se case hino hino. Bwsajwkno kaham phwrwng paidi ma se, bwsajwkno phwrwngna je kok kwrwi borok kicha bo. Ulta se case hwnai. Norok agi rogo hai khe ba, bini tabuk nini basing kalai khe. Abai kuno kok banglaimung kwrwi agile chwng kaham khe tonglaio je borok tini bai 8-9 mas hayung running solimani borok je bini kaka bai je chasmai chawi nai hamjaklainai okduk khaduk wnglai tonglaimani abo to chwng to buini bwkha bising kok chwng siya. Chwng to phaio thango beraio o saka khwnao ta. Hinkhe khwnamani poteno chwngbo ma saka koyekta kok phano. Tini bini kaka bai wngwi nai bupha bai se obo kaka hwnkhe to bupha diba. Bo bai to obo bai wngnai kok kwrwi. Hinkhe bobo bwsa bai bai wngnai kok kwrwi. Hinkhe bobo swi musuk jat chwlwi boba. Ma bo siniya, pha bo siniya, bwsa bo siniya, bwtwi siniya. Bo musuk bwsa, swi bwsa bo. Ar bwrwi phano bo swi musuk jat bobo. Bupha bo siniya, bwsa bo siniya bo. Emni khe tai nongni tai kunu sondeho kwrwi na? Borok chasmai tong. Chasmai tonglaini borok bwsano khoti kwlaio. Mane bwsano bwtharwi borok khogwi kharwi thanglainai. Bono ekta bhabna mane target o bahai. Hinkhe ta kaisa tamo kha. Borok jukti tongo borok hamjaklai tongo khe ba chwla kharwi thangwi tongo khe Monopara o aron phaikha goto sonibar o phaikha hinkhe no tabuk je chini suk o gotha nangkha thwikha. Karon tamo phaikha matala borok abar agini hai borok jori tonglaikha ba. Bwsano bwtharkha borok khogwi kharwi thanglainai, bwsano khibinai. Je chwraino dosa duswinai ta hano. Obo khe borok buji chabaini borok, chwraino bwtharwi borok. Tini dino obo khe samungno wngnai borok. Acha kaka, kaisa para MDC sabo, tai chairman sabo, omo khe saida man kaka nang. Tabuk kwtal khlainai ang to je baire ongkhorwi thangmani, ang to omtwino jachai khlaijakya, sabo tabuk chairman ba sabo bacha, bono tang kuno jachai kwrwi ani. Tobe tini sujora khwnamano ang phai naiphaikha hinwi koini phano ang khwnaya kho. Acha, MDC hwnkhe sinisa? Sabo MDC oro? Ang amtwino tok khwnajakya, khwnaya ang. Mane saimaya ta ang, kwtal khlai sa bacha, sa bacha amtwino ang jara, jana kwrwi. Acha, tinini, tinini. Kwrwi borok. Tai chwla bai kok bangnai bini, tabo Amit Debbarma bai, Suchitra Debbarma kok bangma bo kwrwi, Suchitra Debbarma bai bwkrajwk bwkra bo kok bangma kwrwi, takhuk bukhuk bai kok bangma kwrwi na? Chini je bhatija to bo to phungai kheno sob somoi no buini tabari khlaio rubber dao. Bo phungai khe achuk bacha kheno sob somoi bo buini samung humung tangani bo rujar khlai chapaio hwnkhe bo ba amtwrwng sijaya ba bo bini kaka bai buphuru boile tonglaikha buphuru tanglaikha amno phano bo phano siya. Tangwi chanai borok ba, bikhra bwsa ba. Hinkhe jokhon saimamani karon mobile bai ano saman kokta je Suchitra ni bwsai hwnjaknai ani bwsa ta ano. Hinkhe borok je somoio mobile bai kok salai phuru se bwsai rok sai manwi nai, obo khe sai mano borok. O ulek wngwi tha ta hwno je borok bai soi wngwi tongmani abo sai maga ta. Ya to sai maya borok. Thik ase, hinkhe kaka. Aw, ani bumung khe Ramkano Debbarma. Tamo khlai tongmani? Ang tongo Borpatri Batkhola o ang. Aro bwkra bari o tongo ang. Hai rokni. O, ang kaisa mwtai palaio ang. Pujari tara? Ang kaisa imango mwtai manmani, soni mwtai, mwtaino ang twima tongo. Hinkhe aboni khe ang bini kheno kalaima tongkha. Nini mondir hai khe ba nwng pusimani thai rok bo jaga? Ani aro mondir tongo. Asono bo khlaijak ang bosoro magma 17 tarikhe ang usob khlaio ta. Hosta salsa usob narwgo hwnkhe khichiri ucharo buino.